y significa la voz de Dios llamándonos al arrepentimiento. Y dice así: en el libro de San Mateo capítulo 24 versículo 31 dice: mandará a sus ángeles con el clamor del shofar. Primera de Corintios capítulo 15 versículo 52 dice: el shofar sonará y los muertos resucitarán. Primera de Tesalonicenses capítulo 4 versículo 16 dice: Él descenderá del cielo con el sonido del shofar. Apocalipsis capítulo 1 versículo 10 y capítulo 4 versículo 1 dice: el sonido del shofar es como la voz misma de Dios. En esta noche vamos a sonar el sonido del shofar como símbolo de victoria en la vida de todos los cristianos de esta amada iglesia, Príncipe de Paz. Jesús, bendecimos al pastor Francisco, bendecimos al comité Emanuel. En el nombre de Jesús, bendecimos a la membresía de esta amada iglesia, Príncipe de Paz. En el nombre de Jesús, bendecimos a todos los pastores, hermanos y hermanas que están presentes. Bendecimos a los que se han unido a través de las redes sociales. Bendecimos a los ministros de alabanza. Los bendecimos a todos, solistas, cantantes, pastores. En el nombre de Jesús, mientras estemos con vida, nos toca vivir una guerra que no se puede, que no se lucha con armas, sino que se lucha con fe. Mientras estemos con vida, tenemos que usar esta arma que se llama fe. Fe. El tiempo se acaba, amados hermanos. El tiempo se acaba. Busquemos a Dios mientras podamos hallarlo. Vendrán tiempos tan difíciles que lo vamos a querer buscar. Muchos lo van a querer buscar, pero no lo van a encontrar. Oh, bendito y soberano Dios, el Santo de Israel, el Santo de Israel, el Santo de Israel. A Él sea la honra y la gloria por los siglos de los siglos. Oh, bendito Dios, gracias, gracias, gracias. Hemos orado, hemos pedido mucho por aquellas almas que no se han acercado a Jesús. Pero yo sé que muchos de ustedes vienen enfermos. Vienen enfermos, vienen enfermos. El Señor ha prometido estar con nosotros y esa es la mayor fortaleza. Amados hermanos y hermanas, si usted está pasando momentos de enfermedad, quizá usted ha invertido todo su capital, sus ganancias en medicina y aún así no ha visto su recuperación. El Señor ha prometido estar con nosotros y esa es la mayor fortaleza que podemos tener para enfrentar cualquier enfermedad, para enfrentar cualquier dificultad, pues la palabra nos declara: si Dios es con nosotros, si Dios es por nosotros, ¿quién contra nosotros? Pase lo que pase, venga lo que venga,
podemos tener verdadera fortaleza, porque la fortaleza de nosotros, los hijos de Dios, está en nuestro Señor y Salvador Jesucristo. Está en sus promesas, está en su poder y en su amor y en su fidelidad.